Khaimang, ang tongra di hingkai ni nata mai khorang hwnwi simi sa sai tong sio. Puila ono chini pandani borom gwnang sobani twiphang sobapoti. Tini chini mo Guru Bhokto hatio Tipra Motha bai jugalijak. Chini Greater Tipraland ni kokpirmung tai joining program mo pandani o manjak phainai chini Matarbari Bidhan Sabha Kendro ni khoroknwi porjobekkhok, Bangla bai khe Ingraji bai observer. Tai tini chini oro belai belai kheno chini haste hapango chini mwkhang rok chwng rinai. Aswk boyos komni bisingo phano chwngno chini dophani kokno lobsawi je rwchap kwrwngjwk bukhuk Parmita Reang. Tei oro jotto ani leaders rok, oro jotto tongnai takhuk tei bukhuk song, norokno sarik jorani hambai ma rwo. Chwng tamni bagwi tini thansa, tamni bagwi Greater Tipraland ma san? O kokno chetrogwino sukrup sugwi chini oro tini nograirok kaham kheno sakha. Norokbo bebakno bujo. Chwng bebakno bujo. Bujiya ekmatro tamo obhabni karone chwng bujiya onek somoi. Buji phano chwng bujiya wngwi ma tongo. Ani odhikar, ani oro tongkha ang mannai. Hai phano dwgwi mano, kisa dwgnai, lernai. Kintu ang o lermano soijo khaimaya wngwi dakti da mano hwnwi chwng ani bodolno mane dophano siniya khai phano ma thango. Boni bagwi chini jora jorao jora kaham bo phaio. Jora jorao jora kaham bo phaio. Tripura ni itihas o onek bar laibuma o omo hai jora kaham phaikha chini. 1977 salo jokhon oro chwng vote khlaio, Congress ni jamana paikha, jut aphuru tamni bono coalition sorkar paikha, CPM ni age phainani jorao. A jora Tiprasa rok jotto thansa wngwi maya phano. Santir Bazar hai general seat tabuk omo hai khe delimitation khaijakya. Wanjwi bosongni borok kwbang. Santir Bazar o chwng thansa wngma bai se chini ata drao no chwng jidi phunuk mano. Cholilam, tabuk o cholilam ya, teibo wanjwi kwbangma. Chwng matro sotkora bwswk aro 30% si. Aroni chini Tiprasa rok thansa wngwi nai Horinath Debbarma no general seat chwng jidi phunugwi. Yango nini Ompi o chini dagoto thwijanai Nogendra Jamatia, Bagma o Rotimohan Jamatia. Mo khorok bwrwini a jorao chini borok thansa khe rohormani. Abo je bwswk, mane bwswk je kam rikha, bwswk samung rikha. Aboni bagwi a jorao chwng sosto topsil simi phano Nipen Chakraborty song kirijak kha. Chwng jaga porjonto pura area demarcation khainani bagwi chwng ready wngwi thangkha. Abono kirijagwi borok danga khlaikha puila Telemura o. Aboni pore 80 salo danga phwnangkha. Chini borok hajar hajar, prai 15,000 romjakha. 6-7 hajar borok chini Inqilab Zindabad, Pahari Bangali bai bai. Ha? Sujug paile kaitalai, ar sujug paile biya koiralai. Amtwi rok bongkha na. Tanlaikha, tanjakha. Chini borok atmobiswas belai. Hingke tini chwng aboni tini bwswk bosorni pore taisa bubagra bachai phaikha. Aphuru Nipen Chakraborty ma saka, "Sam babu, Nogen babu আসেন, আমরা একটা টেবিলে বসি, আমরা এডিসিকে অন্তত সপ্তম তফসিল আমরা একটা মোতাবেক একটা আইন তৈরি করে জেলা পরিষদ আমরা দিমু।" Thik ase, aro chwng gosi naharwi, tobu chini andolon thakya. Indira Gandhi bai chukti khlaiwi, jetha Bharatni Songbidhano kwrwino tongriwi, amendment khlairiwi, jetha 23 tarik August phai tong. 1984 salni 23 tarik August. Chwng je oro tini Guru Bhokto para o oro je mai khai tongmani, jodi Sixth Schedule jodi maya khai, omo pura pungwi thangkha mo. Nwng narwgwi manya. Eke reserve wng thangkha nwng. 10,491 ni bisingo 7,132 borgo kilometer tabuk nini map nini yago tongkho. O map no chikon khiba. Tini Tipra Motha haphango phaimani pore 68 lokho rang rwi chwng tak survey khlainani bagwi pura satellite bai chini ADC ni 7,132 borgo kilometer to tongkho abo naina bagwi chini LRS minister, mane ADC ni executive member, chini borok gwnang tamni Bobo Ranjan Reang, bini netritwe tabuk kaisa choli tongo, survey cholinai. Boni bagwi tini chwng tamni bono amin bo tolna nai tongo, joto borok chwng ri mangla. Apatoto kam cholinani bagwi amin tlangnai, chairman tlangnai, junior settlement officer tlangnai, nwng maya phano ang maya phang thung. Tini miya 100 jona chwng master chakri ni bagwi ghosona khlaikha. Kwbangma borok dukho nangjakha, ao dukho nangmano. Tongma se matro 100, kintu 15 bosor ek nagare, 15 bosor ek nagare nini Radhacharan song, Ogu Ranjit song ADC o khomota tongo. Abo nai bo 15 bosor. Aswk tongmani yagulo, omo hai khe kebo recruitment da khlaikha ba, jottono Tripura sorkarni master tubuwi o Khumulwngni Khumpuio borok phwrwngwi tongo. Chwng khe tabuk amtwiya. Direct, direct aro ekdom pura sangkiwi chini medhabi jara merit jara gwnang rokno nini PGT, GT, UGT no chwng tabuk aro kamo phwnangwi. Chini borok nwng uansuk manai je bubagra bo jaga tlang tong. Taklai 6400 dorkhasto khlaikha, chwng 1350 satro bhorti khaikha. 100 ta tabuk girls hostel bwrwi rok bagwi 4 koti ni tabuk construction khlaikha bubagra. Bharat borso ni emon kunu jaga o batriya bubagra. Tabuk nini Shillong o tongo hostel jaga paijak. Abo chwng sei wngmani 1991 no chwng a jaga no paikha, kintu tabuk tangjakya. Mebar Kumar jokhon minister tongphuru bar bar chesta khaikha, Biplab Deb abono mana khai tangmale chwng tabuk chengna chwng ADC si changsinai, abo chini jaga. Aboni pore nini Guwahati, aboni pore Delhi, aboni pore nini tamphai bono Pune o wngnai. Omo hai khe Bharatborsoni prottekti jagao nwng ang uansukde man, aswk jora komni bisingo Apollo ni doctor tubui maso 9 lakh riwi, somosto machine tubui, tabuk 30 koti ni tabuk bibinno jontro pai tong, paina nai tongo. Je chini borok ruga rugi wngkhai rang kwrwi nini Apollo ma thango, Delhi o ma thango, Chennai o ma thango, kwbangma jaga thangwi rang khoros khe bo kino tai thana nangliya. Nwng oro tongwino nini chikitsa wngnai, oro tongwino nini operation wngnai. Emon ekta system khlai rikha, je system bai nwng nini oro bo phainai, abono tam hwnai bono mobile je unit, mobile unit abo a gari ono joto kisu jontro fit khaijak, aro joto ekta antenna rijak, nini Jio ni, nini joto abo jokhon aro bachakha hwnkhe, nini o je Apollo haspatal borok se nugwi tong sinai, nini bohogo tamo ruk tong, bo sanaiya, aro hoite se nokori phaisinai tamo wng tongkha. Amtwi khe kwbangma, kwbangma project, kwbangma project chwng tabuk tungna bagwi chwng tiyar khaidi. Boni bagwino khajang takhuk tei bukhuk chwng Greater Tipraland ni obono mul ortho wngkha, chwng jara ADC ni phataro chini Tiprasa tongnai, bono bo o aino ma khopnai. Greater Tipraland ni ortho omono wngnai, nini je tabuk je power kwrwi tongmani, tabuk je norok nukha na miya rogo, chini tamni mano, bini bumung twma Jamatia wngkoni sorkari PP tei bo borokni spokesperson Janajati Morcha ni spokesperson advocate hingke Kartik nwng miya sama khnakha TTC rinani bagwi kok rijak rimaya tabuk. Modality committee gothon khlaikha nini IPFT rok bai. IPFT rok bai tini modality committee gothon khaina bagwi se tini alliance wngkha na bwle, cholo paltai wngwi sorkar palto khna bwle. Tini 4.5 bosor lai thangkha, ekta shobdo tini bong bukhuk tini nongkhorliya. Nongkhorkha, nongkhorliya. Tini jodi modality committee khlai phano, jodi no o Thajing Ati sama hai je 42 ta doptor, 50 ta seat ma rikha hwnkhe, tini je rimani jotono kosa, kosa, kosa. Boni bagwino Tini bubagra bai chwng jodi thansa khe tongkha hwnkhe chwng mannai. Tabuk Delhi sorkar wansugwi tongo. Boni bagwi tini village committee election khaina naiya borok. Tini upai kwrwi High Court order ma rwkha. Chwngno borok rang riya. Nwng jara FFC rang, 15 Finance Commission ni rang maya. Nini PDP wngkha, tamni PDF, Panchayat Development Fund ni rang rohorya. Tabuk phaio kha tamo Village Development Fund, BDP, aboni rang bo riya. Tangwi nwng elected member kwrwi oro. Hasing to onek kisu sakha ble, miss call babani kok, nwng regani kok, 340 taka, regani je mujuri barinani kok, 4.5 bosoro bara barikha, bariya, borongcho tei jamela khairikha, tam jamela sa, online bai se wngnai, phungo waisa photo bujak di, sari waisa photo bujak di, phungo bujak khai, sarigo bujak liya khai nini aro payment tai kaliya. Ekta number ward kama khaikai, tai dui number ward nahari sima tongsinai. Amtwi nwng nong yango. Ek loge village committee joto da kama khlai. Prai jaga ma khlai able. O system o kam khlai kai. Omo tamoni bagwi saiman. Tipra Motha ADC elaka o tabuk monitoring committee chalogwi tongo. O monitoring committee no tabuk durnam khaina hwnkhe omono kaisa. Nini regani payment thik moto wngkha bank o daglak. Jio thik moto taking wngkha, Jio taking glak. Tabukni PMAY ni nok paidi, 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 paidi. Video rok ma thangkhe sao. Oi chairman, tomar ghor ses hoisini. Oi ponchayat secretary, tomar ghor ses hoisini. Sap simi siru kintu bekti borok kintu rang rok thik moto daiya. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuksong belai kheno jora kaham o chwng phai sokpai laikha, wana thai kwrwi chwng twrwk twrwk nongni bagwi pura ADC no sajogwi tongo, ebong omo thik sara Tripura o je line romwi tongkha, nwng Patal Kanya ya, Ram Podo ya, nwng 6 mas bai nono montri ya, pradhan montri bai kichu khaimiya. Tiprasani je jwngjal 6 mas bai nwng oro kichu khaimiya. Koto bosor Jiten Chaudhary mukhungo tini Upojati Kalyan Montri chalangkha, Ogur chalangkha, tam khai mankha ba? Ar nwng 6 mas bai, bosao 3 mas, 3 maser moddhe Lal Motha ses kormo. Lal Motha ya tomar Lal Poddo Phul 3 maser moddhe ses hoye dibo. Nok jesbang khaprum lai tongni wnglak. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuksong phaidi thansa bini phan no alada. Saichung bini phan no alada. Tangwi ang saichung tongnai, tangwi nwng aro BJP simi tongsinai, tangwi nwng IPFT ni tongsinai, boto kuskri kya tabuk prai rok. CPM ni tang tongsinai ba, kuno jaga se bachai maliya, Congress bo tai bachai maliya, hingkhe ba Tipra elaka o, Tiprasa rok thansa wngkha khe, nini je nono je rinani himani, obo dakti no mannai, chwng sajak, chwngno ma rinai borok. Chwng tabuk je ADC o je police twlangna nai tongmani, ain jottono songsodhon khaijak chwng. Tabuk next odhibeshon achuknai, pass khairinai, tarpore chwng ek loge no chwng ontoto dui battalion police twlangwi chwng phunugwi rinai, Tripura rajyo tamo wngnai tamo. Aboni loge loge oi je ta guard, abono bo, abono TGP, Tipra, tamo nai bono, ei, gota, abono ekta guard, o security guard, TC, security guard si, TSF, TSG. Tripura Security Guard. Abo hwnkhe chini bisingo belai khe, belai, belai kheno tabuk dongso khainani bagwi. Ei je drugs, yang khe sao nesa mukto. Tamhi nesa mukto rajyo sai. Yangni mwnam thangma khe kasujago, ayangni mwnam phaima khe kasujakya. Hingkhe ba nesa jukto singkhan sible. Nesa mukto khe kok saka, yang khe nesa jukto. Yangni khe manjago, ayangni khe manjakya, abo khe twma jasla. Ain ba soman gwnang ble, sabka saath, sabka bisas, ar sabka saath, sabka bikas. Hingkhe ba ulta sing tong sible. Truck ke truck phai tongo. Manjakma se manjagwi tongo. Thwimani se thwi tongo chini cherarok. Boni bagwi aro bo chwng guardian rok khel mana rwnai. Tei bara kok saliya, jotono no taisa sarik jorani hambai rwui. Chini thansa ni mari o chwng kwrakma tongnai, chini last fight 2023, obono sobse muitu narwgwi norok jotono thansa tongjabai hinwi ani kok oro paikha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, chini Greater Tipraland bo dakti dakti mansi tongo.